Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла амшынӡқәа рҟны аԥсыӡкра азҵаатәқәа ирызкны. Аҳәынҭқарра Ахада аԥсыӡкра аганахьала ишьақәыргылоу аԥҟарақәа рырӷәӷәара азҵаара иқәиргылеит. Ахәҭакахьала, ақыҭанхамҩа аминистрреи аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә хеилаки рнапы ианиҵеит аԥсыӡкра аусқәа рымҩаԥысшьа ауаажәларра ирҭбааны аҟаҵара, уи адагьы амшын шаҟа ҭырго аилкаара. Атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аҿаԥхьа дҵаны иқәыргылоуп аԥсыӡкратә наплакқәа ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо ахылаԥшразы изыхәҭоу аусмҩаԥгатәқәа разгәаҭара, иара убасгьы аԥҟара еилазго Аԥсны адгьыл ҵакыра аанрыжьразы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара. Атәыла ахада иара убас аҳәынҭқарратә ҳазалхратә хеилак анапы ианиҵеит аҳәаа иахырго аԥсыӡтә аалыҵ агәаҭара аус арӷәӷәара. Аԥсны амшын ӡқәа рҟны зыкра азин ыҟам аԥсыӡ ақаҭа иҭнаго, иҭнамго ашьақәыргыларазы аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаԥҵоуп ауаажәлар злахәу агәыԥ. Имҩаԥысит уи актәи аилатәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз ашықәс декабр мза инаркны сынтәа март нҵәаанӡа Аԥснытәи Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа акамшьи акразы аус руеит аӷбақәа. Урҭ реиҳараӡак Ҭырқәтәылантәи иааит. Дара амшын иҭырго акамшьи Аԥсны иҟоу аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа рышҟа инаргоит. Аԥыза-министр идҵала раԥхьаӡа акәны иаԥҵоуп ауааԥсыра злахәу ахылаԥшратә гәыԥ. Иҳаҩсыз амчыбжь азы имҩаԥган агәыԥ раԥхьатәи аилатәара. Ахылаԥшра хымԥада знапы иану аекологцәа ҳауп. Ара ҳара ҳхеилак аҿы иаԥҵоуп аштаб, есышықәсатәи аштаб, убри ахылаԥшра зызуа. Убри ахылаԥшра зызуа инарывагыланы абри агәыԥгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргар ҳҭахуп, избанзар, ижәдыруеит, нас, ҳажәлар рҿы иаҳҳәақәахьеит изныкымкәа, ҩынтәымкәа, ҳажәлар рҿы агәынамӡара шыҟоу, абра аԥсыӡ абзиақәа кны наҟ Ҭырқәтәыла иганы ирҭиуеит, ара ҳара ҳҿы аԥсыӡ ыҟаӡам, нас абри акәша-мыкәша иҟоу аизеилыбамкаара абри аҭыԥ ақәҵара азыҳәан иаԥҵоуп абри агәыԥгьы. Савели Ҷыҭанаа убасгьы иазгәеиҭеит аԥсыӡ шыркуа ахылаԥшра зхы алазырхәырц зҭахыз рзы аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы официалтә саит аҿы ишкьыԥхьыз ауааԥсыра ыдҵааларц ахьрылшоз. Иахьазы ахылаԥшратә гәыԥ еиднакылоит ааҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ажурналистцәеи ассоциациақәеи рхаҭарнакцәа. Ҳаилатәеит, иазгәаҳҭеит иҟаҵатәқәоу ахымҩаԥгаратә ҟазшьа гәаҭарақәа. Иалаҳхит азауадқәа аԥсыӡ здызкыло ргәаҭарақәа, иалаҳхит аӷба аԥсыӡкра ицо мшынла уахь иазнеины аԥсыӡ аныркуа, ишыркуа, иарбан ԥсыӡу иркуа, абри ажәлар рҿы ирҳәо аԥсыӡ ахкы бзиақәа абарҭ иркыҵәҟьоу, ирымкыҵәҟьоу ҳәан, абарҭ нас, абарҭ азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵара азыҳәан. Ари амчыбжь инаркны аекологцәеи ауаажәларратә гәыԥ алахәылацәеи агәаҭарақәа рымҩаԥгара иалагоит акамшьиа аус ахьадыруло анаплакқәеи аӷбақәеи рҟны. 27 000 тонна акамшьиа Аԥсны иркраны иахьыҟоу, иахьанӡа амшын иҭыргахьоу 11 000 тонна иреиҳауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥасатәи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны» ахантәаҩыс дҟаҵоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит аполитикатә хеилак алахәылацәа изаамҭанытәи реилатәараҿы. Иара убас ихаҭыԥуаас еицҿакны иалхуп Левон Галустиан, Руслан Инаԥшба, Омар Сангәлиа. Абри атәы анацҳауеит Аԥсныпресс. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри Адыгатәи амилаҭтә театри рактиорцәа еицыхәмарраны иҟоуп анемец драматург Бертольд Брехт испектакль «Кавказский меловой круг» аҿы. Ари ақәыргыламҭа аӡыргара мҩаԥысуеит Москва, ажьырныҳәа мза 30 рзы. Ақәыргыламҭа режиссиорс дамоуп Адыгатәи амилаҭтә театр анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҟасеи Хачагогәу. Зыӡбахә ҳамоу ақәыргыламҭа аԥсуа хәаԥшыҩцәа идырбахьеит. Уажәы уи иқәыргылахоит Адыгатәыла аԥсуа актиорцәа алархәны. Уи имҩаԥысуеит ақәыргыламҭа аурыс, адыга, аԥсуа бызшәақәа рыла аиҭага ацны. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны раԥхьаӡа акәны иқәыргылахоит Уильям Шекспир ипиеса «Укрощение строптивой» ала аспектакль ҿыц. Режиссиор қәыргылаҩыс дамоуп Наталиа Николаева. Атеатр атруппа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп, шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ақәыргыламҭа иазылкыз анҵамҭа. Сюда, а прямо за плечи, как ты вот его тряс за плечи. Да, вот, всё, это, по-пацански надо, по-дружески. Абас арежиссиор ақәыргылаҩ адҵа ҟалҵоит, актиорцәа ракәзар асценаҿы ррольқәа нарыгӡоит ргәы ацԥыҳәаны. Шекспир иҩымҭа «Укрощение строптивой» ала иқәыргылоу аспектакль азкуп ахаҵеи ԥҳәыси реизыҟазаашьа. Иаанарԥшуеит дара рдунеихәаԥшышьа, апиеса асиужет аинтерес аҵоуп, шамахамзар дарбанзаалак ауаҩы уи атема изааигәоуп, дақәшәахьеит. Арежиссиор Наталиа Николаева 20 аспектакль инарзынаԥшуа иқәлыргылахьеит Урыстәылатәи атеатрқәа рҟны. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иқәлыргылоит аԥсышәала аспектакль. Аԥснытәи атеатр аҿы аусура, насгьы аԥсышәала аспектакль аус адулара сара сзы иҿыцу акоуп, аха оумак ала аинтерес сзаҵоуп. Аҽазыҟаҵарақәа маҷк аамҭа еиҳаны иақәсырӡуеит ауп, мамзар уаҳа ԥынгыла сымаӡам. Актиорцәа ргәы цҳафыруеит, русгьы иазҟазоуп, лҳәоит Наталиа Николаева. Очень увлечённые ребята, потрясающе воспитанные, очень правильно, актёрски хорошо подготовлены, и поэтому, а главное, глаз горит. Есть цель, и все к этой цели идут, и они готовы сутками работать, что для меня удивительно, но это прекрасно, просто это замечательно. Поэтому я испытываю большое удовольствие профессиональное. Амаскақәа ркомедиа ажанр иалхны иқәыргылоу спектакльуп «Укрощение строптивой». Аҿар театр атруппазы ари иҿыцу жанруп, иамоуп аус адулара зҭаху ахатә ҷыдарақәа, иҳәоит ақәыргыламҭаҿы афырхаҵа хаҵа иҩыза, Гортензио ироль назыгӡо Аслан Еныгь. Аха рҿсахьа аарԥшра ҽакала иаарԥштәуп. Уи, ҳәарада, ари арежиссиор иҿыцны иааҳԥхьаз, лара амҩа ҳақәылҵоит, лара илҳәо иҳадылҵо ала, ҳарагьы нас иҳамоу ҳдырра иацырхрааны убри ахаҿсахьа ааҳарԥшуеит. Иҳақәҿиап ҳәа сгәы иаанагоит, нас ларгьы аус ахьынӡеицаҳауа лгәы иахәаны даауеит убас. Италиа ҳареи ус ирымҳәои, еиҳа емоциала, цәаҩала хәыҷык аизааигәара ыҟоуп ҳәа, аха уеизгьы-уеизгьы иарбан персонажзаалак инаугӡо афырхаҵа шаҟа дузааигәоу утәы аҟара, шаҟа аус адуала аҟара, нас уара иухатәны иҟалоит. Убас еиԥш саргьы схаҿы иааганы, сара исхатәыстәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алашара ақәыргылаҩ, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ, амузыка ақәыргылаҩ, абарҭ зегьы арежиссиор Урыстәылантәи иаалгаз командоуп. Адекорациақәа Шәача иҟаҵоуп, арҭ зегьы ахарџь маҷымкәа иартуеит, иҳәеит аҿар ртеатр аиҳабы Аслан Еныгь. Финансла уахәаԥшуазар, даараӡа иҳақәымчит, аиаша азыҳәан. Аха ҳара Анцәа иџьшьаратәы ҳхы ҳаиааины абарҭқәа зегьы ҳрыӡбаны иҟаҳҵеит. Амаҷ ада зегьы еиқәҳаршәахьеит амаҭәа. Ари ажәытәтәи епоха, иара Шекспир ихаантәи алакәӡам, иахьатәи аамҭа еиԥш ииганы иҟаҳҵеит. Ажәытә иара иниу аепоха иақәнаго абарҭ аелементқәа алагаланы иҟаҳҵеит акәымзар, егьыс иахьатәи аамҭа иақәнаго амаҭәалоуп. Аспектакль аҿы Бианка лроль назыгӡо Лана Гергиаԥҳа лзы ари аԥхьатәи лроль ауп. Лкурстә усумҭоуп. Сара сҟазшьеи сфырԥҳәызба лҟазшьеи еиқәшәом, аха схы аус адызулеит сроль анагӡаразы, лҳәоит лара. Аиаша шәасҳәап, исцәыцәгьан раԥхьаӡа. Нас ҳарҵаҩцәагьы ыҟоуп, иҳацхраауеит, арежиссиоргьы иҳалҳәоит ишыҟаҵатәу, ишызнеитәу. Уажәы еиҳа исықәҿиашәа збоит. Зроль насыгӡо сара хаҭала дсеиԥшӡам. Ҩнуҵҟалагьы, нас лыԥсҭазаашьагьы аҩсҭаа рылоуп хәыҷык. Актиорцәа рышәҵатәқәа абжак рӡахеит Урыстәыла, иҟоуп Аԥсны иаҿаҵаны ирӡахызгьы. Амаҭәа иалоуп ажәытә иршәырҵоз аелементқәа, аспектакль иалоуп ашоу, акәашара уҳәа ауаҩы дызхәаԥшуа иаҳа инырыртә аҭагылазаашьа изҭо аелементқәагьы. На пол не смотреть! Аспектакль «Укрощение строптивой» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы идырбахоит ажьырныҳәа 29, 30, иара убас жәабран 4 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи алицеи-интернат ааӡамҭа қәыԥшцәа алахәын есышықәса Шәача имҩаԥысуа ароботехника афестиваль. Уажәазы афестиваль рхы аладырхәт иреиҵоу агәыԥ аҿынтә анџьнырцәа: Баграт Ҳаџьымба, Адгәыр Ешба, Ибрагим Ашәба, Артур Васильев, Саид Ҵәыџьба, Емир Бганба. Ари афестиваль аҿы Аԥснытәи ақәыԥшцәа адырра бзиақәа аадырԥшит, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Аанацҳауеит Аԥсныпресс. Ашьапылампылтә еилазаара КОНИФА имҩаԥнагаз аҵәҭаԥсара иабзоураны Аԥсны еизго акоманда агәыԥ иалашәеит. Ҳшьапылампыласыҩцәа рыцхәмарраны иҟоуп аграфство Ниццеи Чамерии ркомандақәа агәыԥ аҭыҵразы. Иазгәаҭатәуп Европа ачемпионат КОНИФА 2019 шықәсазы Ашьха Ҟарабах имҩаԥысраны ишыҟоу рашәарамза 1 инаркны 16-нӡа. Зынӡа атурнир ахь инеиуеит 12 команда. Ишәгәалаҳаршәоит, 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысыз адунеи ачемпионат КОНИФА аҟны Аԥсны ашьапылампылтә команда аԥхьахәтәы ҭыԥ шааннакылаз. Понятно, что все команды одинаково хорошего уровня не бывают. Кто-то чуть сильнее, кто-то чуть слабее в плане техники, в плане тактики, в плане функциональной подготовки. Но вот все эти параметры нам, нашей сборной, нужно решать заранее. Шансы есть, однозначно есть. Я думаю, что это и показал чемпионат мира, который у нас проходил. Это, в принципе, всего лишь прошло там более 2,5 лет, скажем так. И не просто так ведь стали чемпионами. Да и на чемпионате Европы последнем, что в Лондоне, наша команда, в принципе, выступила неплохо. Просто, опять-таки, не хватило нормальной подготовки. И если это все в комплексе удастся, то я думаю, что наша команда однозначно выйдет из группы. Вполне по силам войти в финальную четверку, это однозначно. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 4-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.